Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Di tengah hujan deras mengguyur Banjarmasin, warga dikejutkan dengan kobaran api nang terjadi di kawasan Komplek Asrama Polisi Winabrata, Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5, Banjarmasin Timur, tengah hari Senin 7 Maret 2022, sekitar pukul 13.00 WITA. Petugas Satuan Pemadam Kebakaran pun langsung berdatangan ke lokasi kejadian untuk mencegah penyebaran kobaran api kada meluas. Di tengah hujan deras mengguyur Banjarmasin, warga dikejutkan dengan kobaran api nang terjadi di kawasan Komplek Asrama Polisi Winabrata, Jalan A Yani, Pal 4,5, Banjarmasin Timur, tengah hari Senin 7 Maret 2022, sekitar pukul 13.00 WITA. Petugas Satuan Pemadam Kebakaran pun langsung berdatangan ke lokasi kejadian untuk mencegah penyebaran kobaran api kada meluas. Kapolresta Banjarmasin, Kombes Polisi Sabana Atmojo Martosumito, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, musibah ini telah menghanguskan sebuah rumah di Blok C Komplek Asrama Polisi Winabrata, Banjarmasin. Sabana Atmojo Martosumito pun bersyukur bila kejadian ini kada menimbulkan korban jiwa. Menurut simulasi olah TKP, asal terjadinya musibah kebakaran, ujar Sabana Atmojo Martosumito, masih belum bisa disimpulkan lantaran akan dilakukan penyelidikan lebih lanjut. Untuk sementara membantu korban membersihkan sisa kebakaran wan akan memindahkannya ke tempat lain. Ini, hari ini kami mengalami musibah ya, di Winabrata, di Akpol Winabrata, tepatnya bukan khusus ini ada 8 rumah, ada satu yang terbakar ya, terbakar. Dan alhamdulillah saya ucapkan terima kasih semua kepada Balakhar, PMK, pemadam semua di Kota Banjarmasin yang melakukan cepat pertolongan kepada kami sehingga bisa kita, apa, kanalisasi kebakaran tersebut ya. Jadi hanya satu rumah saja terbakar. Untuk korban jiwa tidak ada. Ya, hanya kerugian materi benda-benda saja ya. Asal mula api di mana? Mula apinya dari mana, Bung? Asal mula api nanti kita tunggu hasil. Oh, iya. Ya, cek olah TKP ya. Kita nggak bisa ngomong apa-apa kalau belum ada hasil olah TKP ya. Waktu kebakaran rumahnya ada penghuni kan? Rumah ini ada penghuninya ya. Rumahnya ada. Jadi semua diberitahu untuk dikosongkan ya, segera cepat. Jadi yang samping-samping juga dikasih tahu pengosongan rumahnya semua. Sabana Atmojo Martosumito mengucapkan terima kasih kepada seluruh petugas Satuan Pemadam Kebakaran nang dengan cepat wan tanggap dalam melakukan upaya pemadaman.